Méh-méh Nyi Jero Agung Putra. Suba padem, suba dadi Betara Hyang. Kami masuk angkir ben mani sing kena obat 99, satuan tai tadi kéto. Beli jatuh. Yén kéto satuang beliné, ngwaluin, ngmaluin suécan Widi. Cuma kéné, Bli. Yén beli sing nganggo jalan banggang. Luah. Wah, mun seserep, ngerereh anaké alit. Luah. Bedaluan, ayo bedaluan. Bedaluan. Né jani misi, misi keneh. Lakar matén gumi Martapura. Yén sing agung, yén sing agung, sing kalakaran agung. Duh. Seliuné cai majalan. Yén saja kena bakat anti nuduk di kampung. Wah. Cai sing nawang yén waké sejati. Waké sing jadelit, mula delik anemé. Ida Déwa Agung Putra itu di sana. Ya, Agung lakar matén gumi ini. Wah, maka cepat. Aduh. Ramé penonton. Bakat buah. Pas luung saja pules ya. Mara tiang suba pules. Yén marasa lantas sing diulian. Makané nak dini di Padukuhan Tegalwangi. Apa nyén alih, apa nyén alih. Wiréh makejang ada dini. Sangkal idup sing teguhan anak. Kadi rasa uber rasa tekén bedalan. Tapi duwi lantas ada di tengah. Sih. Majalan kéné déwék di pageh ali batis tapluk tekén. Waduh. Ngedek basang jemak, datang jukut. Tadi jukut. Itu nyenang. Makan enak. Tidur nyenyak. Sing né ané ciri anak suksés. Sira niki kedané sané dot suksés, kunciné kakalih. Makan enak, tidur nyenyak. Yén suba kalih nika, idang raga nepuk. Ui, tuala, ora tiang raosa kéto, dong pules kéné. Ambil sebagai yang penting Déwa Ratu. Yén timbang lantas buka idup anaké di kuta, tuh saja melén nggih. Contohné pun, busan tiang majalan naik ganteng. Bedak tiang di jalan, meli tiang yéh di situ. Kekini ngejak tiang ngayah duang kali. Kemarin ngejak ngayah di duang kali. Ya, betul, betul, ngayah gitu. Itu melén nih. Jadi désa nih, makejang gratis. Gratis. Kéwala kembali lantas. Bagian padéwékan sendiri. Yén nyak lantas hukum, buka munyin bapa dini di padukuhan. Yén nyak mau lantas mau tetangga mah. Kéngkén patut raga cinta tapi ngalah. Nyak raga ngerencak kan madan ngalah. Sinah, bakal hukum, bakal hukum, hukum. Tuh, dia mengawin, nah. Sira ja iriki, sané nyak cinta kapining alam, nyak ngerisakan madan alam, sinah suba bakal luung tepuk idup. Lén dengan anaké ané setata ngrusak madan alam, sinah suba bakal tepuk idup ané sesara. Setuju? Oh, niki sami berarti cinta dengan alam, nggih. Cinta sama alam. Nggih, kang gong kéné. Dengan cinta aja alam mesti. Luar biasa. Ibu anak cinta dengan alam. Lén sebeng anak cinta dengan alam, lén. Tapi, awak niki sané cewek-cewek, pantun jomblo niki dulu cinta alam. Sareng alam kan ibu cinta, tapi malih sareng pasangan. Emang lu, ini ngelah kamu. Itu masuk golongan itu yang mirip nih. Cinta alam tuh perusahaan. Ngil! Ngil! Duh, ijo kadén. Ngil! Matang ai ke jani mara bangun, ijak, ijak. Cepet tau lo kan? Mara ci bangun peci nengkit. Bang, sang nyanglo ke dane ini malu cepet tau lo kan di bumi. Inggih, dane sareng sami. Om Swastiastu. Sapunapi gatra? Nggih, pokokné cek salam aro. Dadi buat becik pasang ulang. Apa masalah cicak cang? Iya. Terus muncul lantasan ci. Sing ci merasa kan boleh iban ci, ya? Apa boleh cangé? Iya. Ci orang cang perusak alam gitu. Bener. Kan kénten nggih. Perusak alam niki. Pada cang bangun tengah perusak alam. Bener. Bicara cia cinta alam. Cinta alam. Bener. Oh, tawang cang ci cinta alam. Tuh ci ngubuh céléng kaso. Kemudian kotorannya ke tukadé apa ci? Iya, bener, Pak Cang. Bener, gak enak sepiteng, naik. Ke tukad, apa tuh, naik ci cinta alam? Sorry, ya. Yang penting kita kan lurahnya. Yang orang ibadah cinta akan alam, seneng aja berhubungan alam, gampang, cang di rumahnya. Rumah cang beburon nih, mama. Jadi, ban gitu, kan, pemerintah sudah memberikan aturan. Dan kotoran sampah, iraga harus prihatin jadi. Harus memperhatikan sampah. Organik, anorganik, residu, udah perlu. Tuh, mara sekan cinta alam. Ci bungut nih, ci cinta alam. Eksekusi, ci. Yo, kan rame. Ci bedeh ya, Cang? Iya. Tulis sepeng, Cang. Sing mau cepeng nak pedih nih. Oh, sekan pedih. Iya, bukan dulu-dulu nak pedih. Sing dadi pedih-pedih. Sing dadi magedagan basang. Cara jani apa untung nih gedag basang? Nak suba munguh ring sastra. Wéh, bagus di kelakar kucing ramang sastra. Dan ci macam-macam. Inggih. Sastra cang dingeh malu. Luwih ikang wang mau. Ayah tuh. Yo, ya mirip nyamuk kesisip nih. Apa ya? Séla kepuh mirip pesokan. Tinggal nanti dong. Artinya apa? Yén ada nak gedé, nyidang orang gedeg basané luwih kén jelema sakti, luwih kén jelema sugih. Angkana cida ngaba basang gedeg. Cang ngemaang resép, Ci. Yén ba basang gedeg, umumné pasti basang panas. Jelas. Yén cara cang, Ci sing basang ci panas. Kenapa? Nas ci panas. Ada ya unduk nas itu boleh basang gedeg baru-baru mai aku nih. Nas ané panas. Angkala pantes nasiné. Nasi momang. Nas tuh memang. Nah, ci ngelah sastra. Aku ngelah. Ci ngelah sastra lah. Wéh, deh sastra ciné. Usniya durlaba ikang saguna ring kaya wak manah. Ya, maksudnya. Ya, ci Basil. Ulian bergaul ya, Madé. Apa artinya itu? Hah? Apa artinya? Ané paling baat lantas raga mutsaha sing ada ning madan lén sagunané. Saguna. Nah, yakin di pembina di Bali Laksana lantas kawan ini. Oh, satuané masih. Oh. Ini dua apa ya, Dajil? Mangkana juga. Ya, nana. Wah, ngalaraken distin lo nerangkan. Adi sing ngundang ini. Drama gong nih. Kasih itu calon arang. Eh, kan jejak itu inget lama. Inget sama balik calon arang isi gitu. Eh, bacing aja sastra tengah-tengah. Yén belajar sastra tutung ka pang rakat, nah, tengah-tengah do ngaji duat. Iya. Nang ciné kan bagus, otak ci mono. Do ci walek. Inggih. Jadi lah. Oh. Itu rame-rame bisa tuh nyari anak raga ngomong. Benar. Kumpul ngeramang sastra, berapa genepan. Jadi, kemudian ini. Paling menang. Kabur. Ngibur? Oh. Apa ibur kéné di alas, eh? Yé, liu ada iburné. Contohné? Angon ya basa, lé angon. Basa? Dah. Kuping di samping. Men? Basa. Oh, bahasa. Oh. Bahasa apa nih? Bahasa Bali. Oh, bahasa Bali kéwal. Iya. Wéh, zaman jani nak sing ada ngaji bahasa Bali apa gue nih, liu apa ngisiang apa? Bisa sing ngaji bahasa Bali dari jani, eh. Terus bisa ya tubuh ada niat, pasti bisa. Kéwal. Ini orang kéwal. Bicara cing kan? Oke, jalan halo. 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 Foto halo nih kayaknya. Belajar bahasa Bali. Belajar bahasa Bali. Bahasa Indonesia lantas translate apa ke bahasa Bali? Bahasa Indonesia translate ke bahasa Bali. Nah. Bahaya tuh. Iya, tadi gitu. Iya. Jadi bahasa Indonesia apa ke bahasa Bali? Contoh. Oke. Komentator sepak bola. Bahasa Indonesia. Hah? Tim kesebelasan Bali United melawan tim kesebelasan Persija. Apa ke bahasa Bali? Bahasa Bali. Seka penyolasan Bali United matanding yuda kelawan seka penyolasan Persija. Tim kesebelasan. Silih sinunggil seka penyolasan Bali United keselimput cokolipun raris rauh balian. Di balian main sepak bola. Tim kesehatan tuh balian adané. Apa sih kawan, Ci? Hakim garis. Man? Dalam bahasa Bali, Ken. Saya buek. Tiga saya buek, buek, Ci. Hakim saya garis buek. Saya buek tadi. Kotak penalti, kotak penalti. Mau widangan kerang tengah. Wéh, penyakit lacik begitu. Karang tengah kéné kalau belakang itu bahasa tengah. Ci jangan ngaé. Eh, bahasa walu. Ci, ané kéweh, ané ngartiang betul, Mas. Bocah nih, lo. Bicara ciri benar nih, kengken. Jadi, jalan, berarti ada sama belajar. Cecing badan. Oh. Mun pas bisa. Yé, ini ya. Kengken dong, kapan ada belajar? Oh. Yén cecing badan. Cecing badan. Pasti misi ceciren di muka. Apa? Oh, yén cecing badan ceciren apa ké? Nah. Contoh cang bang naik. Apa ké? Apa ké? Cang lu nih. Anjing, bukan lu. Apa ké? Udah tidak itu. Ayo, kok mesti caci kira tapi. Caci padang. Caci padang. Hah? Apa ké? Apa ké? Apa ké? Ané lantang. Oltang. Oltang. Nah, ya, atas nama ibu. Ci, dan mau jorok, ci, né. Ih, jorok, orang né, ramé né, ida dané, ci, ngontang ke mana? Jorok, sing ada jorok nang bedik. Perkara siapa tuh? Tak kenal. Oh? Ané lantang. Ané lantang. Ontang. Ontang lantang. Males. Gedé lantang. Males gua. Nanya, ya. Mendeman aja nak lolo tak apa? Iya, jadi luar udah mau mancing. Oh? Malah dateng pe. Nggih. Oh, bener, temen ini. Temen sudah. Bisa. Ini temen lo. Bisa. Nah, cang bisa macam si Oh, nah, Puspa mungkin Sekiranya apa ké? Apa ké? Nah. Apa ké? Semengné di Balé Daja, tengahné di Balé Dangin, petengné di Balé Delod. Ini, ini. Apa ké? Apa ké semengné di Balé Daja, tengahné Balé Dangin, petengné Balé Delod. Kali apa ini kisip tuh? Apa mah kisip? Itu bilang ini Balé Daja, Balé Dangin, Balé Delod. Jawab, cacing padang cangé. Apa ké semengné Balé Daja, tengahné Balé Dangin, petengné Balé Delod. Jawabannya? Sandal. Ih, dadong kan nama malu nah. Wah, ini dadong lu. Eh, dadong lu mancang cacing padang. Gitu. Sandal. Ini kan masalahnya kan, kan ngomong sandal hijau. Nyak hijau, nyak sejang tuh. Hah? Pas sandal, kan macam hijau ya, macam. Udah jangan, udah muni, udah dani, udah dani, kan ulu-ulu sih. Masa kan kecilan apa? Eh, bangsa gila ati dia anak. Hah? Kawan? Iya. Oh, dia isi apa ké? Kalau dia nak ketiang, oke, lo benar. Mencing orang kita asal apa ké? Cacing padang. Oh, tuh, apa ké? Kéwala, raos cacing padang tuh. Ingat. Nung talik, tahu aja. Oh, mau banding? Oh. Ya, contoh, sambangin contoh. Contoh nih. Oh. Apa ké? Apa ké? Bongkol maduur, muntuk betul. Oh, mau banding. Ini ada bongkol duur. Adané raos nung talik. Oh, banding tuh. Ah. Ini cara siapa jawabannya? Jenggot. Ini si jenggot. Bongkolnya di dalam. Ini. Berdua apa? Oh. Muntuknya. Hotel. Eh. Jadi udah kan awak. Oh, karena pas ada mulu udah sing ada. Udah kotang. Itu nyengit. Potong ada cacing padang. Nah, ngerti, Cang. Oh, ngerti, Cang. Jadi kene naik. Oke. Bang lebih, lebih deh. Magendingnya. Oh, magending? Ah, aduh, aduh. Magending, yang gending kan liu genrene. Oh. Ada rock malu. Suud rock beat. Suud beat reggae, closing blues. Ini gigit sih ketus ini mah gitu. Genre lagu apa kan, Ji? Apa mana di blues? Rock malu. Pakai to beat, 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 beat. Reggae, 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 closing blues. Yolah, itu. Bang, lu jangan lupa, kalian semua ini jangan jatuh jaro-jaro. Lagu-lagu nih, gini, ada ini lagu tuh misi koreo nih. Oke, itu. Ah, gini lima nih. Magending bukan mabakti nih. Magending. Ini jangan. Ini, oh. Satu, dua, tiga. Beli sing idak sih. Eh, yo, kau udah pakai gini-gini. Belum beli, cara. Tak boleh dilayani. Oh, itu gitu kan, ini yang apa sih, jangan. Lagu lerang. Lagu reggae-nya. Oh, reggae. Reggae ini Ling Sanur tuh. Oh, Pak Agung. Agung Joni. Pak Agung Joni ini gini, Pak. Barang-barang tuh belum tahu nya. Belum patuh. Lo inget lo dugasé pidan. Mabalih bulan ngajak beli di pesisi Sanur. Garang lagu iraga padaduan. Ini Inggris ya? Belum diwong ini sana. Lo inget lo di bongkol padané. Lo dadi janger, beli ditu dadi seksi. Jaba, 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 yang penting kencang. Jaba, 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 yang penting kencang. Sing ngitung mani kal masuk tugas kampus liu nuntut sama tumpuk, tumpuk kaki cara bukit. Yén tolih bukité uling joh. Mula kedas alus putih langsing lanjar pemuluné lanjari. Ampun, tepuk tangan kenyah lah, Gon, ya. Sejak kapan Gon Agung milik motor? Eh, sorry, sorry. Jangan ulian ingat lagu tengah-tengah, nek kang lali ke tukang, bilang, "Sepan kan ingat bukan sing itu tukang kaset." Oh, di pakan sing ingat lagu. Tengah kita kali libur. Mun wong bening sang benyah benci. Eh, non, ini. Biar aku pasti nggak ada main. Enggak. Makan tuh. Ayo, ini ada. Benar, aku nak tugas masih. Lah, ada kamu lagi. Oh, ini apa nih? Nggak boleh, aku jadi mancing ini. Eh, eh, sekarang. Eh. Ih, kenapa kan? Ih, kenapa? Ini aku nih, Mas. Nggih, nggih. Oleh nak sembang ya imate. Oh, cek mara pesu, kelangan cang ningalin imate. Mula saja bagus, patuh bagus sih cara cang. Eh, si banca dong, Ji. Bli, beli benar kelawan di beli. Dia je beli pesanget buka ngaju buka tadi ya. Sujatine tiang kelangan masih nyuruh munyi beli. Beli bengi munyi beli, tiang di duri nak nunggu empat sedang membersih-bersih. Tapi jangan sampai. Udah ada di mahal beli begini. Luung sajan munyi beli. Ah, luung mungkin tadi. Luung, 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 ingat luung ya. Dia ketang beli nyamuk itu nyak magending kan sebuah demen aku. Monis di selemah gending sebuah bidang beli magending-gending. Kengken ya liang kena beli ada di padukuhan. Asalnya sing ada kuangan aku. Ada dong, Dek. Beli dak dua magending nak tuang alih pun, pasti jalan itu. Jalan pada 2 tahun. Benar, beli nak dulu yang beli apa tuh? Isi apa ke, apa ke, apa ke, apa ke. Foto cecil pedan. Eh, benar, boleh asal misi apa ke cecil pedan ada. Oh, yang misi apa ke itu masih simpan. Cecil pedan. Nah, yang itu sih ngomong, pasti di saling tinggal ada nyamuk pedih. Kesubane raga ini bareng-bareng raga berusaha jak metegar. Pang idang, mane raga ngelah bekel, pang sida raga jani sedang masuk. Kan. Masuk oleh kan. Ayo. Ini di alas aja ada sekolah. Hah? Ini di alas aja ada sekolah. Di mana sekolah? Di luar ada sekolah. Oh, ini banyak SPP. Uang gedung, uang pakaian. Saput kan itu ganti-ganti. Tapi masuk. Yen kene beli salah penampilan ada beli. Yen nak melajah sing jadi sekolah yen tongos. Yen raga ada di padukuhan. Ini jani alam aja melajah. Ada ya enting-entingan, ada buku ibu buron. Oh, di sandang tulah terjadi. Kan. Entek-entekan aja beburon, kena ajak belajar. Beburon ada macan, kena ajak belajar, si salah macan. Duh, jangan ngerti, mati, aku bangun, sedih apa ini? Yang orang ini sirap gitu, yang sibuk kedak, mau besekan yang ini, duduk ini beli. Melajah kami di ngalam ini ada sarwa beburon. Itu ada yang bojog. Tuh, itu beli bojog tuh. Tuh. Oh, nyambung, nyambung. Ini lagi bojog. Dia tadi tuh ngomong tuh ada itu. Tuh, udah bojog ini. Tadi gitu. Ini nyambung ada buku sarwa beburon, ngidang dia mau kecos kali ama-ama. Yo, ini lah di pramana. Iraga lah di pramana pang ngidang lebih kadi itu. Sangkala mungguh dini di sastra. Tapi, kakining sewaka kuda itu. Artinya, Dek? Tapi, lan jani raga mau usaha. Sewaka tu anu madan ilmu pengetahuan. Guna pang iraga ngelah perlindungan, widya betul anu madan Disubané raga ngelah anu madan perlindungan, pang sida raga memelah anu madan. Coba ngerti, Ci. Ya, kira-kira ngelah rasa keguna. Oh. Wala pangutama. Iki jalan pangutama. Ini caranya. Langsung ngapunten gitu. Keguna. Nih, pegang pakai meja. Di pelengan jani ni teh. Merasa ngayu bangga dong tiang buka jani. Doni ngadeg lantas bareng-bareng ajak dulu di nyari mata. Upapira kesayangan Bali ini. Mapan raga ada di rumah. Lan pada-pada melajah. Di subané raga melah perlindungan, pang sida ring wales, pitresnané raga. Kita kalau mau wales, ya kalau mesti wales, pitresnané raga. Kamu, mapan ada tangan di belakang. Sini, sini, ada. Enak, bukan, oh. Bayar utang. Oh, dealer, cek ada kain deh. Ada je ke dealer langsung. Bayar utang tuh, di Reno saya kenal dia, kenal Reno, wah. Eh, Pak Reno udah bisa kau jagain rumah, ha? Lo kan ada bujang kan, ya? Reno langsung dibeli utang apa pakai sang guru rupa. Sing ngidang menata anu lan jadi kuliah di Ratna merasa. Apa di bumi ini kan wong swasta kan. Sing ada di bumi manusia. Langsung. Jadi gini, Bli. Janjian tiangé dibi yang iya kan. Mapan dina jani raga lakar luas. Benar. Luas mancing nih. Ya. Iya. Inget kan ada nih jani, kéngkén beli. Tapi nanti ada kelangon di mancing, suba inget. Nanti apa nih? Ih, balas, tupi, panah. Itu terjadi. Iya. Saja, saja nih ngambilan pengenal pasien tengah. Saya main di sini dulu ini. Tidak ada. Itu. Itu. Dan sama-sama. Yo, bukan ngerebut, sampai betul. Tuh, geningan lu masuk, sekali bilang. Tulung, tulung, udah kita tulung nyemak. Lah, mesti makan cange. Pertama cang dewa, ngapa duduk nih? Tulung nyak. Weh, weh, weh. Ini tuh. Ini tahu aja di waktu ini mampu balo. Misi dua so nih. Iya, bakal caplok apa kau nyanyi apa ya? Biar ini caplok aja tuh, Jan. Coba kawan, cici ngapa, cang ngapa, kawan, pengen. Bro, yang panjang tuh sih. Si sangean bilang, Ben. Ben, malu tulungnya cari susuk no. Ngomong kéné kan, beli sing bisa tuh. Anak di belakang sih bisa masang, San. Nih. Yang gitu laku deh, nih. Ada katanya. Cuma ibu gai lebih gini, Bu. Eh, ibu kan nggak nulungin. Ini baru uling sanjo, mesti ngambil nenek. Macam tak kayak. Adi kéné, apa dah nih, kelengkong nih, kéné. Apa tuh, maman kéné, kan, tumpang gitu. Sing nyemping sama kacang, bisa cang, nyok, nih. Otomatis itu ada nih. Kacang sama dong, nih. Si banyak ke, alih, uang. Padahal dia senang. Beda, man, be. Hah? Pang reramo. Lu Jadi orang amah ngacang udah lain. Benar. Ada, ada bahasa kéné. Apa? Lek-lek. Begitu. Beli bengal. Oh. Di subané lantas ada beli jakeman bé. Oh. Barang yang diporang beli mayunan. Mayun gue ngelajo. Beli, sing kéné, sing kéto, bang sing ganteng aja sing kéto. Nah, jadi raga majalan. Suba siaga aja makejang. Ada majalan dulu. Apa nih, Bli? Eh, Bli, ini? Hah? Ini gelijing. Sing gelijing ada apa, Bli? Ini ada madan kelabah nih. Kelabah nih. Sing cenik kén tukad. Oh, cenik kén tukad. Oh, ini madan kelabah. Ya, cenik kén tukad got ada nih. Eh, got tuh bisa ada gelijing, kan? Oh, bisa dong. Ah, itu banyak kan ya, dua lebih gitu. Jadi kéné cara beli. Ah. Kéngkén cara raga pangkat jadi ditu. Memang kecok balong nih. Kecok bisa beli ini dong. Iya, cang. Juara lompat tinggi. Juara satu. Ini sing lompat tinggi. Nah, lompat jauh. Lompat jauh nih. Pada lompat jauh juara satu. Juara satu. Dan dua kan pesertanya. Oh, gitu. Ada bisa pelot. Ayo, juara satu. Nah, dia juara lagi tadi. Yang tadi belum. Halo, halo. Eh, nah. Awaknya ingat, halo, kan dia Oh, ini pikir biasa beli dong. Eh, kalau jadi banyak beragam sih. Banyak beragam. Oke, oke. Jadi, antos yang beli. Ah, banyak beli duduk dulu, nah. Duduk, duduk, kalian duduk, nah. Kalian duduk, nah. Ah, ada yang kena. Boleh, boleh sebab lagi sebab dong. Yang dia lulu di tubuh, ada yang pengempal. Udah yang mau kecok tuh, nyonyonan tuh kancok. Nah, sampai ci, ya lekah itu ada yang penyu ya sih. Oh, ya ada penyu. Oh, ada yang pekelem gitu. Hei, hei, coba, coba, coba. Wih, oh, tidak aneh, jujur nih. Orang bilang belakangan. Wih, wah, iya, nah, ini kecoknya baik ini, nah. Bambang sepuh jadi kecok ini. Ah, aduh, sang. Ini, ini. Cara olék. Eh, olék apa? Ini cara dolong kok. Olék. Apa olék? Ini tengah aman. Ken. Ini maskot Flora Kota Denpasar lah. Burung tengek. Ini burung tengek nak bongnya lanang. Puasa lupa itu. Ini baong sih, baong, nak sing sih. Eh, yang anak suci kan tinggal ada bohong. Anak suci kan. Oh, ini jaru-jaru dari Cina kan. Eh, pada kuli bangun. Ah, sing lu gitu. Oh, jadi gini beli, mapan suba ngidang retasan yang mana tukar. Jadi lanjut sama jalan. Jalan, jalan. Oh. Oh, kenapa di kurang dia, eh? Oh, saya boleh tuh yang goblok kan aku. Apa? Dia goblok kan. Oh, hidup di desa. Modern, apa-apa, goblok. Kenapa dari ya ada goblok, dia goblok lah, dah. Dong, ada waterfall. Apa dah ni? Waterfall. Water dong? Air. Pal, eh? Terjun. Waterfall, air terjun. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Water, yeah. Terjun, pal. Waterfall, air terjun. Nanggon-nanggon sang ini apa dah ni? Pas ibu gambar tu apa ni terpal? Apa ni? Kau terpal, apa? Ini waterfall tu air terjun. Oh, ini air terjun, waterfall. Terpal. Yen air tukang. Waterpass. Ya, ya, ya. Water, ye. Pas, pas. Pas, ya. Ini kan apa takon aja ya, Bin? Ya, air ini, air ini cool water. Cool water. Oh, iya, air dingin cool water. Cool water. Yén dingin-dingin, cool, cool. Yén ini banyak, cool. Dingin, cool. Yén dingin-dingin, cool, cool. Pira bos gede. Eh, tadi gitu tapi jodoh. Jodoh. Apa bongkar? Apa? Nah, gitu, tapi ya, kalau pancing mesti sengaja jadi makejang ada dia grup apa sih? Waterfall. Waterfall itu, jadi ini dua itu tongosé, ada redes, ada udang. Kalian ada tongos ini, kalau sing dadi barang-barang punduk, itu bicara apa jadi di sebalik. Itu benda pancingané. Saling tulungin. Nah, kalau kan pakai makan enak pasti selo. Bertambur. Ilmu, gitu kan. Terus jadi nanti ini jangan pes ya. Begitu lah, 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 lah. Cak, ini boleh, boleh. Eh, ini di mana? Oh, ini. Oh, ada, ada. Umpan, umpan, londén, ngedong si Bonyongko. Umpan, umpan. Oh, siapa malon itu, mau pesan umpan si lambat. Ini durasi ke jam 11 ini. Oke, ini lambat. Ada di si masak ini, kalau dulu penontonnya. Nih, nih. Nih, vegetarian, kacang sama hama. Eh, ini sehat. Memang sekarang kami jam dulu, nah. Kita jangan cukup umpan. Karena jago, jago beli. Hah? Nah, sambil ngoyong ini. Lah, kan dong, mau tiba gak kena ya? Nah. Nah. Udah subuh ini. Oke. Ya, eh, beli, beli. Nanti dia penanggung jaket. Kan paket di band itu. Hei, si Ujang di karpet kan pancing. Hei, ini nemu beli lengah saja beli. Ujang di karpet, iya beli itu nak pancing. Otak aja sembarang. Bagaimana itu, Bang Lagu? Ini mana orang beli? Ini memang bumi ini ngalir kamu. Masih nggak tahu ya? Aduh, aduh, eh, man, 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 eh, eh. Woi. Ini adalah ciri tidak mencintai alam. Termasuk golongan perusak alam. Oh. Ya, termasuk kamu membawa tadi. Sungguh teganya dirimu. Teganya, teganya, teganya. Cek, hati-hati ya semeton ya kéné. Semeton ya pekerjaan. Mengurangi ragané madan sampah plastik. Oh, iya, nyak jani geni nang, nang. Ujan secara jani né. Yang mau ditebeng, yur, buat aja né, kéné. Ada, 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 ada. Eh, dia malu. Dia malu. Kalau mikir nih, kelana udah gaul, bayu. Eh, nyak, ya, batu aja, baju nih. Ini aku. Kita udah manjut, kamu tuh banjir. Siapa punya ukuran 36 ya? Oh, iya, ini warnanya pasti nak bajang lah nih. Itu jangan penuaan lah, lah. Pasti nak bajang nih, lah. Ada unduk, ada unduk. Orang udah lah, ha? Dia sih cocok orang bang dia kene. Si cocok. Kenapa nih? Hah? Duh, dia. Ada anu. Harus mau kasih tahu di mana dia. Sing dadi melecehkan seorang, ini punya wanita ini. Ya. Sing dadi melecehkan wanita. Dan mainnya, ini Bang Juma. Ya, kalau cinta ibu, nih, cinta ibu. Yén kéné unduk maan isingan bé, anu, terpantuk aja dina né tadi né. Éh, jangan deh. Jani mula dina né sing luung. Oh, kan isin kan mula tongos. Apa isin ini sing mana? Apa dina luung kan liu? Kan serunya begitu. Pancing itu kan cuma gitu. Sing nyenyak perjalanan pancing. Ayo, jangan. Nah, maan minyak doorprize tuh. Siap, yang tuh. Menginap satu hari satu malam. Itu. Prajapati. Prajapati. Mana dulu? Nah, udah, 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 oke. Nah, jadi kéné beli sambil ngalih tongos Eliana dan ada leluhur yang berada. Dan alhamdulillah.